presentation ikhala ifupi kwambiri. Amwe series ija zinaimya ulindi wifi. Okay, amene nditendera access ina lingo bana za jamu. Ndinavide okay kabida. Ija ni kawanga za masjida musinga internet. Series yani zinaimya. Zinaimya playlist mas okay fine. All right. Okay. Then okay, about to move now check the connection of dreams and the spiritual connection, right? Alright, I mean, let's start with it. Right, so, presentation ya timaona about Daniel chapter 2, right? Okay, so, timaona about Daniel chapter 2. Ndiye, timaona now, you know, nkana yegule mine yavuta maga masiku ano. Timaona maga presentations. Maga ukamonera ngati Pentecostal churches, eh? And how many of us are and more than Nazaki Janet? Nama been here and doing Nazarene. Yeah, one you know, it's been another experience, in my own experience, and I don't know, and to any Zimaji Gira. Okay, so then I would know if I'm going to the bus, you know, would you know, it says Nazas a car, you know, Mamma, what you have, so to know what you have, eh? Ndio mazungumzo okay marota ndabu no kwa nini mna so mantaso namba unugeza na tukungurota chine chitusi basi ndiri ukumuda mndu dwaso eh and imene ndazona bona no anthu mapangira affected marota okay nane kuti jam okay then by Yohana chapter 16 so chifanya na no iyi naibanga kali series yose chinese chimene ndingatha kufotokoza chimene ndikubiziwa nachika mu series imene ukupita kuje ndira channel yathu SL Studies ungopanga SL Studies ndikira no ku playlist pamama khala videos ina wakha playlist ndira playlist tukira ku masida ku sing I think my videos 10 or something eh ngabona one by one ina use zambere nazo fotokoza anyway wana mafuna rona na kuno Maybe a Christo. Monk from 1 year, so she kind of video that minute. I kind of monk from 1 year. Then, but chapter 10, verse 10, again. Verse 10. Yeah. Yeah. So, kind of Balaga, Amata uzarana, ubandu kupandula ndugono, okay? Yeah, so chimene wafuna ngolimbikisa mungati a Christian chinena kuti tikhale ndi chikhulupiriro ndani mamulungu tikaona pa Daniel chapter 2 Mulungu anampatsa Nebukadineza maloto tikaona mulungu tiaona nabno kumasulida wakaliona kutani kusimikizira ndiye panopa zimatha kuza tunapina matha maloto opyaje eti kapena munthu amuthaisa malota autadwala kapena una tichina chake chisakhabu ino kena kuno chimamukhuza nongo wake na kuthukira so right so kodi as Christians tingapange nazo bwanji okay now unakufuna kukumbusa tena nyimeli yakera nyimeli pa chimene makonda kunena kuti kufunga diziwe chinthu chimodzi nthawi mbiri anthu amatha kunenera zinthu ndakanenera zinthu yomwe kuti ukuziona ndi ukachita mantha chinthu chimatani chimakhazikika yeti so 1 Timothy 1:7 ndikuya nimene mungama Bible ngati sali 1 Timothy 1:7 ndi 2 Timothy 1:7 right mutongo ni cross check kuma ife tukunyime mungu ati sana verse 7 zimwe ajani wa mantha yeti Mariba seven zimo fast and the sound minds, right? So tikamaka za mantha tokamba za Lucifer amabanga operate on mantha. Okay? So tikapita pa Numeri chapter 22. Timona no panayinkulu amene anatenga ngati chani anatenga chani but anatenga mkulu amene amazitenga ekhadi ndi kuti akapereke temberero kwa ndani kwa ana Israeli. So zimene zichitika mu Numeri chapter 22 ndekena kugero anapezera mubuluka kuti amuphe kumene samaziwe buluka anammenyesa ndugu analusa ndi zina zero zankhani mene nakhalira right so tikapita ku Numeri chapter 23 ndi kumene nkhani mene
tikufuna tifike, right? Then by verse 19 area. Tabona meneve. So antambiri kuti azibangira attack. Za feeling za sana ya chimakhala chili mantha, right? Mantha ndo opya mantha amangunjo samuti kudu mamu basi. Olo china mantha. Yeri? Basi ndati akolona tinako amalira ndati bati. Ndati mantha ukawo. Kapena ngati maya nzanga nake ningopa ma examples eni. Nayi nzanga nake nayi makole simuchula zine. So chimachitika ndichi. Akamandikira mayeso amangomba kulota zinosakhala chani paka na munthu ja amuzati no kulowa klaso samamva kena kalikonse ya kuwerenga osama paka anangopanga ifidro basi real life story mayo yedi zinanjira amene yet next nikuli nake anangopasa namba yanga zanga yeye ndezi machitika zina kuno anabweka ngule kwake anabweka zibeka namba sana iso akadapirera atachosa mabweza ara oneka bwezi ndikabweke ndama kama kusenera akadibwezera zero anthu mpaka ufuna kutenga zinthu zake umangulisira mpaka munthu anafika tono aidivesi te ndibakaya unaona moyo wako abalike so namba kupemphera naye yedi koma zina chino zono uyuyu amene namba kupemphera naye uyu amene zina musukuna za chuma anthu anabweza ari within 10 days kama zake so bwezera zonse yeo ndenga nama kwabweza so ngongoni ngamba so business so inaenda mazambiri yedi kila zile mana mbona tukuza man of God jani so nasananga man of God yedi komano nzanga uyu wina ndukamba za wababule mine zimanchidira uyu tiramba wemphera anamba lota kumenya nani athanya nawo ne munthu mamuzirako tingamba wemphera usabirira mbuyera just keep going yedi ukamba kupemphera pamene zimakhala zinthu chira uchuluka ngati no wenda kumalizana so namba wemphera nikulu namba please wemphera nomuzirako tendipemphera mapemphera ake sifana bweze fanya nthawi tikabwerera kutendezo kwera naye bangakali akulobe so mapemphera wemphera amene aja so anamba lora nthaumenya so anamba lora kugomenya chani so zinavuta zoti kwawo kwati kunayi nkhani ya malo so makangana nkhani ya malo chani ndi anafika pocherere makosa tendizisiyeni nkhani za chani za malo so azakosatata nazisiya nkhani za malozo pati bamba wana atamwalira so anangusiya za malozo chine sitingwasira makosana kumana makosana sana sio lemana amafuna be atani asoneze even so bwa so namba wemphera zina vile no chise imati zina ngani chibibi paka believe ana bwere aso school jani fana na mama postali ku school zina chiro wano nkhani ndo no moyo yake na bwere ina unabwezeredwa restored back ukwa tinozo nebe so mamfuna olimbisa na no satana ndo aboza eri okay ningobeke sense yenda lota kuti no ufuna ndipi ndizoona nzaboza iya imanika ine ndikunena kuti no ndazilota inde komano si chona dijanga ya tinoze nebe si chona dijanga what am I saying si zimene ndizikukhulira ndi reality pa moyo wanga ya I reject it dazikana right in Christ's name so kuyu anazodata aloze ana Israel now minute madesera ndiyonje tukangana ndi nkhani munubeka chisanzo tukangana nkhani ya munenda kulo okay so wanga man uonaso basa kula ndi basi amba mantha bai mulalipina kama ali kasinzo ngani nkhani yona atanali azimaye pa kisini kanga naye mchiko nde yo anapeza amene anaiga big yake watunga wa new beginnings dadu kaya yeti ndana ibalai maza malina akaya nde munthu muja anakasi amazo yamba kwakula leo kuna to wachoka hapa nani ngamaza nyondera ndikutunga ndikuberaza kile nenza kanya okay yabi chikumbuti majiza kuphani basi wapita zako je chikumbuti majiza kuphani smart ara kama enda kumupa munda muna chikumbuti majiza man akamagona angwa chikumbuti majiza man paka munthu anamba kuonda paka natani anamwalira chikumutima chinatani chinamupha now mwina nkhani yo ndi yaboza sidikuziya kubaida yubulaliye yaboze kumano nkhani imene tikupanga ndiyo tichani munthu yuyu anali ndi conscious yona tini china chitani chindipha and
munthu ukakhatuno ngati panaifa mwana ina ake anayoto apya tubilosi ndo apya tubilosi aphunzitsange anaona adabona mwana anatuka anakalira mwana apya babe nizomulibikisa amapita kuba mphunzitsa masamu chani mpaka mwana uja anapanga likava bwinobwino ndikubwerera nobwino ndanafunsa iwe wachira bwanji ati amwe ineni mwana ngati ndife komano fotino anayamba ndiphunzitsa masamu nozare ndadaphunzitsa kuzowa tino ndilemba mayeso ndeti sindifa anakhulya mpaka anatani anachira chimene koze ndichi ubongo ako ngamba kuganiza lini ndikudwala tubilosi macells awose amalandira chimene chacho tilonganebe pala anthena amene ananawo tino mtima wa munthu wamba kuonongeke amatha kuchosambika mtima wa munthu wina kuti apo anapanga ngozi yanu manazika ikha kuti ine ndine ugandone namochero yake munthu kuti apanga pangozi ka atani amachasizo zabwinozo ndapasa anthena na zimachika zino anthena achi amatha malota munthu uja napasa chiwalo chija why because the brain is connected in these ones all anthena ifanana apasa organina amatha no basi ongesede amatha panga play mina piano ija osaphunzira kuna ulose inoza lebe why ali mability za munthu uja chiwalo chimene so nimangofuna nego fuzo no chimene tikuganiza ife chibira tuli machilandira yedi so even nyinyi tikamanga muzachitezera anthu chithawo chigwesa osati mfonena vati roza mafei ni mata so immunity imatha kugwa chifukwa tino even munthu akakwiya kwambiri akakwiya kwambiri sakusanga immunity imatha kugwa munthu ndudwala so chimene ndinofuna nene nchonena kuti balama papa anatiuza ife isisi kunongena nyuye chapter 22 23 otakhalisi izinso nayo nene yonchi muzina la Yesu Kristo bebe amene angandiuze ngati mwa Yesu yedi and bebe amene angakuloze nene ngati mwa Yesu literally zero yedi now how ndikuza abali nene tapita no 1 verse 16 bakama kusomuze fuse 1 verse 16 obiya 3 verse 16 no sidi wenengera obiya 16 yeah okay so wage ndili kajis wa Mungu nina ndife nanga nzimwera ali mwa ifeyo ndene ndifaga ndani amungu tinoze nebe now fuso anga ndi muphanga ikenyanga mukajis mene Mungu ali no tinoze nebe so it means that munthu yo ali so defeated munthu ende kuti ubongo wake uli defeated una kuno mkhendu Kristu wina akandiroza basi chikuti muchikudipa munthu ndi chimodzi so ineyo ndi Kristu ndipo ndili chisomo cha Mulungu ndi mzimu wa Mulungu ngati mwa ine even more than that Masalmo 34 verse 7 uli ngero Yehova achinjiza iwo akumuopa iye ndi wadani ndi walandisa very clear ndangero ndi mzimu wa Mulungu ndi mzimu wa Yesu so komano feeding yake ndilo kwa ine masomo yene sakupira ntchito so chimene ndikulimbikitsa nchinawa kuti ngati munthu ali mwa Kristu aziwe chimene ali mwa Kristu yo for Efeso 1 okay minati timalize nkhani apa terenga verse 17 adiana so kaji somo nyindora wopotereka kwa ndani kwa Mulungu ndati china isi chokhudza iweyo chikukhudzaso ndani ndati palibe amene angapenge bypass Mulungu uzakupanga ataki za ufiti za sadani it's impossible ndingopereka chisanzo ya ine iya imanikaye ndikupereka chisanzo ya ine ndimafuna nayo yonje let's say ndifika umene koko ndimupereka for example ineyo this happened literally amwene inaona mphezi ndikwa kumwamba owa ndikufika kuti ndikha next to me ababa jonji edi mphezi ndizatuluka panja ndikumandiyang'ana ndikupita yeah and I remember time tinali limodzi nazuka ndingupemphera zina Yesu and I remember nakufunsa kuti kana inde zonavomera right so this literally happened edi and it is not over in having agejani kumana anthu ambiri akaomba ndi mphezi amafera atomba edi I'm saying now no ni mphamvu ya ndani ya Yesu chake
Now, why is it now my friend yanke friend muza kumwegomete ni mabire? Why is it not no and the Christ mano abuza no akumaona be kuti no mphamvu zasana na zikalo werera chana. Chimajira china no muntu sakuzwa chimene ali. Ede? Zingari muntu na no bambo ake bounce. Amamenya box. Ndana ku school akumamumenya. Yeye uja anompira kwa ndupalira mawaso chimozi muzamenya apita zita nazo no azingomenya ka iye chimene afuna abantu akauze bambo ake animenya bambo ake angupita kwa bambo ake uyu akamuza ati nkulu ndikumenyani mwana ake sazangunda so uyu. That's the reality. How would you know that? So a Kristu amathabuza tino chine chiwachiriya ifatino sakuzwa chimene ali sakupesa if tubiranga lili kaje swanzimu weya. Ere? Tubiranga je swanzimu weya. And if ili kaje swanzimu weya, pabia kananga swelese nani. Right? If zinga chidike, fine, ayesa, kumana za watu no. Yes. Kwa ichina ikola chosiana ndi. Antamila wazata amaona ngati ndo kwima cha no. Amatabu ya sila ikuza wakulu. Muna masamba kulewe. Amatabu kusa zina umazata ankulu ene fidu. Nera mesa zina zagi. Right? You can know. So chimene ndikulimbisa china no. Chimene ndikufuna ndikanda kuchina no. Ngati fedi kaji sanzimu. Zintu untata panga zote atimene. Kumano ngati imene anapangira bala. Balaam ankafuna kwaloza na Israel. Zinaganika. Chimene akati ayankule amangakula madaliso okauka. Mafuna nayo muntu ngati sali mwa Kristo Yesu. Chidese chimene angapange salama, apanga wantanje. Ngati mwa Kristo Yesu. Chimene afuna apange satana kuzera mwantanje. Apanga kwanthu atandana amungu. Abantu amungu vuraka anthu ambiri akuno ngaifa sakuziwa chimene ali in Christ. Yedi? Education suchitika kwa Kristo ya. Yedi? A Kristo amopa kwambiri ngati panali kuli nake naiso kuli church. Nawo anga chibezi. Nawo anga chibezi asuka bambuna nkazo ya bila uchechi za kurokozera. Akuwa apanga chibezi basi. Bodo meyo changa basi wakuva nkhani akumopanga chibezi. Kulanga kuti ine chibezi izinezo ndazikana. Alisa nakhaje next agenda majangu. Why? Alisa mova different to are go option. Why? Ngati no, that is not true. Manu desane so a Kristu aragoba mutundu option. It isn't to sakuzwa. It's either as in antamene body mi mayo dazene. Ali benzimu era kapena santo tembenu. Because if uli mwa Kristu, yedi? Fabi zosezo we are nothing. Ready? You end with registrations. When my attacks are aware, you can see them. I will explain what to do if that happens. Kono ngaruri mwa Kristo. Just know that iweyo if walo zeda mpaka kumaliza wakunya ni. You know what? If walo zeda as aufiti, it means that the power yes Satan and Yampa was which I doubt it. I doubt it one day. So sisi ngatege nivyo. So kimeno fan ndilimbikisa mtena ni ngati zili zamwa ndizosezo muntakazi wa chimene ali mwa Kristo Yesu zimakwira. For the I've seen it 100% of all the cases when ndakhala kwentha nawo. Mphani za akamba ngakomplain kuno mphani za ufije nje. Zose zimachoka out everything. Zimapangida reverse china kiki wose 100%. Osadifana ndakamuyika manja akapena mako anthambira makhadano ali kwina ali kuchewo ali kulilonga kuti yet ozara kutenda mapemphera tendo spray yemwita. Right? Tendo spray it's simple. Ingombweresa munthu kuti akhale Kristu basi. There's nothing special about it. Azemphere zimwe azindete zimwe amakhala mwayi azindete nokumamba kose kuli kuti anteteze iyeyo akazindikazene munthu mantha amachoka mantha akangoti achoka chikipiro chabweramo basi literally palibe not even anything chimene chingapanga yani chingamusunthe munthu. Right? So tikulimbikisa nawo tino chimene tifuna tiziwe njena kuti tikukhulupirira mwandani mwa Yesu. Alright, tiyeni tipite point number 2. I face yeah abelekabe ndifika wamene ku abeleka I face chapter 1 afika hapo. Tayari verse 3 hadi hapo.
ati mdaliso wonse muzajani za mzimu zili mwa ndani mwa Yesu andifika khala mwa Yesu madaliso sasa bwasa ndani kwa ife. Now nimafuna nileti mukaona mene Yesu amapemphera mene maapostoli amapemphera makamaka ikakhala nkhani yaziwani Yesu timuone amatiyana manguzo zakhanilire mutani very simple, very straightforward. That blessing daliso mene Yesu mwa ndani mwa ife. Munthu onena kuti no akupangira defile kapena akumala njira chiopsezo maloto kaya ndizichonana zisiza kwa Mulungu ngati ena ake nikupeka imisanzo anali kena ake ndi Canada makupa kuti makupa George yanapita kupota mang'amba ndo osebeza kanthu kusoka mamene amapita gada nawo zawo ndichani mudwala iyi ziri kumuzi wati kukwina kamathandiza Urai vera tio within fa Christmas bangazweni there. Christe so akameo jawu azale amusoga haisa na dusamba sodani ne muntu aoneka akufa ndakusa bwera pamodzi na kwako makosa abaronde sifuna phe madisifuna dena ra musana wa gadi ruja na tamirani sifuna gadi aku mari bwanji ati yena abidadi kwa muntu uja namujemera kila usinze zinatani zinati amen. Actually zimene ndafuruza mina afuruza mwini wake wena mlalika so ananara amen anthu ena ndili muchicha nene amen nicho ibwera now jimene ndingakuzeni ndi ichichi anthu awa chikhulupiriro chawo chamengekeracho but no any other time angakumana ndi zinthu ayisabenthi nazidayiri kuzabira sonke. Now kumene kukonde ndikuba ndikuphanga ndikono ngama kamba Yesu kuja fana no Yesu Kristo ali basaifu above Satan in terms of attacks and evil. Mungu bega chisanso moyo wachigonjeso tikamagamba za maexere kama za maexere mitavese davange chine chiwiba chimwe ifera basada moyo wa Yesu Kristo moyo meno ndi 33 years of experience yandani Yesu Kristo pambira atabada mpaka bayani pantana at each and every time merenga ngenzi moyosi wali basandani rose moyo mene unakwenyesa chino ndifa moyo meno ni mwa chifera kumosa ndi moyo ukhawa maso yabira saso moyo wandani wa azazi amene ni mphamvu zonse tilimo kumene tinoza nebe so madaliso onse amene angabwere ali mwa chifera right so ndikunena kuti ndingolimbikisana kuti Kristo yamphamvu kwambiri kuposa amene ali kuti ali kuja 104 verse 4 imadiyana pakuti wamkulu ndi amene ali kati mwa ife kuposa amene ali kuti ali dziko lapansi anditamugonjesa kale andife akulu kuposa agonjesa fana ife sitikulimbika kuti tigonjese tini moyo amene anakani anagonjesa kale kulimbana kwathu sikulimbana tino tikagonjese kumano tikulimbana kuti nawo tino tikhulupirire tikamakamba nkhombe ya Kristo nkhombe kuti tikhulupirire Yesu Kristo amene amakhala very effective ndina makhulupirire ngati sitingakhulupirire ndi sitikugonjesa mukubatiri kwa effort nala ika against fit tunde ya 2014 imeneyo then ndinazaro okay izizi afitabe ndinachita kuziva ndi dede no makosa tizizoka tofuko mazoka tu kwemphera makosa tizizoka tu zipemphera samafu nini mazoka ini ni nani ngana bali matsiku mene ndachita panga extra kwa makosana tendi pali bamene anafuna kuti arani adzuke ndeti makhayo nje room mene lino magona nyamata room ina tuli iselo magona asika eri nengali panjapo magona ine ndi nyani ndino ali mzanga khawi ndipo ngale wasiku napa munthu mmoja anakuwe nesika naja amakuwa kuthawa arana jimundi yitali kumponda darana yakukua ndana ndi mandi ndiye akukua ndi anthu akugona nyamata anyamata jakubu kukua ngoku ndiye osakupaso sikana ja kwaponda iyo sakuzanyi ndengera iya akukua andusa kutani akukua anuso pano ngani pese ndana kuwa akutama ngojibana wife yanga razali ndi nama ombe mphira jana
anyways nzanga ndimene anamba kuzuka nawo mpemphera right anyways deni ndatuluka pantha ndikuka mnyumba anyara makosa lichitika nchani ndipana nkwina kana ima pa against wa ali ndimantha utino opya soposeso sika nauja ndinokusa akulu ndi chani chikuchitika ndikafusa akulu aja ndi chani akulu aja akoneka kuti no adani ayindima angoloza ndiyane pamene ndimamfusa nosika nauja chachikanje waforokozana so tinazo makosa 10 peni imbo tipemphe koma ine ndimachita kukumbuka nawo kuti no ababa amene zachitika chonchino makosa anamanya mukazitani azibiti komano napemphera zimene sizinatani sizinachitike yeso yayi aliyesana zoti no tikapemphera izi sizitani zichitike andi ngati zingachitike ifeyo silingaonongedwe yayi ndikhulupirira tino zinepe so chimene ndikulimbikitsa chimene ndatuno if anything kuna tuno kaya zakujenizo zachitika eti mkristu atha kuyankhula mawu ndikuzisusa without any effect ndikhulupirira tino zinepe munthu wamoto ndikupeka chisanzo cha mwana uja wapyezedwa ku school ndi azaka ngati kumenya azali ndi azali bambo anga ngati zarapinja sombutsa zimenezozo no so vuto la Kristo ambiri na Kristo ambiri chimene nazo ajideni sapemphera paokha sakhala ndi nthawi ya devotion zisozo kulibe now wayora maloto sakhala bwino mantha zikhala basi ndeti nthawi zingolora maloto khumudwira ngati mulungu amwalira amwene kuti akulu bwanji eti so zimenezo no tikhala ya Kristo ndano ti connect ndi ngalo athu zimenezo kuchitika ndoti tikhala a Kristo amene tili ndi mphamvu kodi mavuto amene ali pautsuka basi sizoti munthu sakupesa chikusina ali sakupesa chikusina no anthu ena akuma ndi mavuto ene ngalo ofuruza nada kufunika munthu alimbikisire mujani mchikhulupiriro moyo wake ubwezeresedwe zinthu zambe kuyenda akhale Kristo so chimene ine malimbikisana akukhala Kristo kumana kuno muze unamu akulu ukhala Kristo so ni mauzara akulu sekulamba tenti impirire kuti mwakhwile machimo athu sapite yabe machimo athu so number 2 ndikumbikisa munthu akulu tenti pemphero na kuno tingothokoza mulungu basi ziyamanga mamlesene so number 3 timemphera tikheni nzima wenu so number 4 timemphera na kuno tikheni zipaso za nzima so number 5 6 paka 10 tikupemphera against na iyo ndezi pachitiro zino tikamba zimene zizi kama maoloraso zopyaso kwambiri so tere ukangana ukrokana so ngati ndikapemphera sikane naye mangu bana pafone amalota tere akufusika ndi munthu sikulina alo rano kuti no amulola munthu uchechani kena kwalota akukwatirana miyezi ili kudusare kena kwalota ndi mimba malota kena kwalota ndi mwana kena kwambalota uyamwisaka mwana kamana kakula kwa amwisabe amwene ndi half ya tubege namba kudwala foga moyake osona imapombo wezi yake kutha ulu ayi china yose fika pa 0 kulali pa 0 china yose ya moyo umejaza nena muzideda ya mwempela namba pempela kuluta tumenyana ara mmea ni bambo uchi ya tiye dipempherebe paka zinathe moyake osondola ndibwereraso do you think zina normal pamene popo tingamufusira ambuye ngati chili mfuniro chanu chonde mwezi no imene ndifunira kaye cha Mulungu tizisiye so we don't ask tingopanga command kuti izi zitani zisiye in the name of Jesus but tinozo okay ndibeleke verse 10 1 Yohana 1 chapter 4 ndikukhulupirira comment yanu ndayibeleke ndifuna kupereka comment right 1 Yohana 4 ndikafika wena mutha kwankulu Musubweza. Yes. Yes. Yeah. So yeah. In fact, if I'm not saying they are not cheap, because of all, what's it done? What's that? What's that? Chichitika.
because challenge spirit physically physical yet anxiety state kwa ukatika 7 hizo jimozi moja as I said 7 how enough it will not stand later or it come fast unataka kacheti chima za kwa physical ye cho ya ndinga jo sema hey I can give no I'm not God I'm living the land of the living someone is Christian ye no kanisa sintivo tangu chiona chichile kazi wakati kango kaje chiche mara yote doka iba lese maka tibosa ndio wati sio ni kunyamba I cancel it in the name of Jesus. I'm a king of God and my God is a great God. One hand focus. Zamkailewa. Mungu alindini. Ndipo amenyalili hao amenyambia hizi. Si saposa Mungu wako. Sichitike kwenda chikana. Sina Yesu. Ndio ndio ngono Jesus. Bana iya ikuja uti Yesu Mungu. Kuma ambi God, ambi God. Kuma bali bebulena da kukala. Basi chimba sakiti. Right, then we know. Okay. We have to move this amount. Right, to be easy. 104 verse 4 again. Okay, jambire pa verse 22 again. 103 verse 22. Yeah. Na mamula ya baba ali very clear tiona. Eti fara baba makangana wambira mama yake andati. So tikafusa ife titani tilandira chifukwa tusunga chani malamulo ake. Tikaona pali chipangano zipya chipangano chakale ndi pali chipangano chani chasubana. Chipangano chakale obviously without doubt ina system yesa ya malamulo. Tikakapa system ya malamulo tukamba za malamulo kuna amene amamukuza munthu zimene munga matani amafuna. Very extreme things. Yeti usabe zabwino bwe pabe vuto. Never nayi malamulo ena amene amakuza zazisembe amene amafunika akuzisa anthu za kubera kwandani kwa Yesu maka ngati iye amene ankachosejani machimo ako ndipane malamulo ena amene amaonesa anthu kuti akhale anzeru malamulo onse okhudza ukapita chimbuzi ukwirire amene angakanenezo ndani mwana ndingamene ndikhaso basi ndikapanga chimbuzi ndikwirire ndiye munthu wanga sukuyera tinozenepe but I get the principle ukalemera zaka 6 zachi 7 usatani usalime pano pa ukamba zote ukalema kuchimanga uzika kusojana nyemba chaka china yake clear things yeti amene watu china yeka kuchuka mazi wodesera asa akuze china hiyo sakuzena sinchodesera semeyo mpaka mazuri quarantine very clear tinozenepe so zimangonesa anthu akhaneza tibwerere tiyambo kuona malamulo osaja amene amakuza ma statutes ndianzi with very few tinozenepe system ya malamulo. We have the new system ya malamulo kumano malamulo anda malamulo aja na nzimu right tinozenebe Roma 8 verse 2 amba tunopa kuti lamulo la nzimu wa moyo mwandani mwa Yesu Kristo lamulo limene wakamba apa pano soka 10 verse 24 ya malamulo ake ndi awa ano sopano atuza Yohane osati zimene tikuzizwa autiya yeah basi so lamulo lake ndio titi kupienda ndani Yesu Kristo
and Yohana wakamba kuchikumbutso chapter 22 verse 14 oda ndi wakusunga ya mama kufana ndi alinayo ya ki wakalowa kuti kumwamba. Now ndimazafusafuso akulu ineyo masunga mambo onse ngati mukanika mwibe yani ki ameneyo mono lamulo amaikamba lamulo yani lanzimu. You have the spirit of God, you access kufumanda no muno yeti ante onatu mapeta nthawi Lucifer kulimbana na anthu samene ali mambo ngati ala tete reason ndali ya verse 24 mwamaliza kuti ndifika okay then 24 ya mabona amene so ali mwa ife ninda yese kuzera mwanzimu amene orani kwatipasa. Now munthu ali ndi mzimu wa Yesu pa Yesu mulungu ino mulungu wonse, so tili ndi mzimu wa Yesu mkati mwa ndani mwa ife. Now tatende verse 4 verse 1 there yeah yeah now ane inonyenga ndi atiyo verse 2 ariya yeah. Now verse ya ntama wenga yochi amene amakana kuti Yesu sanabwere kale ndakamene amizi mabodza no konti sai simene ya ngati zimezo kuzo nditi mavesa kumwamba usina apesese pati ndi chapter chimodzi tikaenga amene na ma chapter 9 chidabwesera after ma translators ma chapter 9 bebe. So kwamba verse 24 kupita nderi Yohana 1 4 verse 1 2 inafika kai verse 25 26 ya 1 chapter 3 ngati chili chikada chimodzi tinoza nabe. So munthu amene anano iyai tilibe mzimu wa Mulungu mkati mwathu, tilibe mzimu wa Yesu mwa ife amene ndi mrajani waboza right. Tikamakamba za mzimu wa Yesu tukamba tuno Yesu wabwera mkati mwa ineyo sakamba zoti Yesu anabwera tubira nyama tusaliza go no actually bina ulemba Yohana izi Yohana naye ngati my witnesses tinoza nabe. Kuna anthu ambiri amene anamuna Yesu even amene anamupha mazali Yesu abwera muthupi bebe ana ngana zimezo. So context simene ya verse imene analemba nthawi ya Yohana yeri paibe amene adakakhala Yesu kunalibeko ndezi zosafika ndizo Yesu anachita kupheda udapita ku history kwanga mboni yangu ya nthawi ya Pilato chitutana na Yesu anapheda nalipo it doesn't kumankhani na nkhamangana natu mzimu Yesu ngati mwandani mwa so mene mzimu wa antichrist ndi za ndiwe siladia ndipo mzimu wonse Yesu kumeleza Yesu kumeleza ndipo mzimu wa Kristo mimi mlango wa ndipo mzimu wa so anthu anamba ukana nkhani yoti ino Yesu amakhana wa ife zina manzini zinamba lokambida kale yeti tema verse 40 ya ndipo kunadilaka akuti bakukhala hayi apo siye bakukhala awukhala mwaine ndani Yesu uti amene ato adzamulani mthu look at was anyway. So nkona manena kuti zikakhala nkhani za izizi we to okay then 100 out of 5 if you 100 chapter 5 this 14 adia ndiwe lengazi mchizo ngaria verse 14 ndipo now munthu angaze bwanje chifuniro let's say nari munthu amwalira ndingaze bwanje lananisira kanthu nimaona ya yes thank you so much and we imakhala yo ndi mphamvu munthu akarani akamwalira Yesu anatani anamwayanduta mbuke mawaka inafe yeti ngati tingafune kuvesisa will yake imene ili ndi mphamvu yeti tiwerenge yani mawaka tinoza nebe ndikawerenga maisters za anthu amene anali ndi ziwanda bezinazo njini will ya Yesu nere azitani azichose koma even ndikawerenga Bible aona tuno ndifakaji sajani anzimu wake and tikaona Babylon version 18 amauti no tukanene mojani anthu anga ifane mene mwazaza ziwanda so Mulungu safuna anthu ake akhale pajani pa ziwanda very clear tinoza nebe. So ine munthu amene ndi ziwanda kapena akumana ndi maloti singamena amava imakai jambe ukentha nabo ndifune ya Mulungu no ndiwerenga Jesu. This is the confidence that we have in him. Confidence not in kulimba ntimu nili confidence yose tinoza nebe ndimayima pa stage nili confidence
unati ndikwera ndipo ndikasirefani ndi mbalame ndapasa ndamsitivutani have confidence koma bwanji kwamba kupisa nthumbo lino ndamwecha ulibe confidence isi athira pati pompo amba khapa yet wambe ucheka kwa yato mane ngati kuyenda mwa atumisi wano nkhani na no confidence na wesh but no mulungu anayankhula kale ife tungopanga chani courts zimene yana nani ananena ananano muzamona zinkhani nayi yeti muzamanga mtu osawa sinorani something affected amene ali mwa Yesu Kristo aine mphamvu osa amene ali kuti ali kunja so there is with this issue chomwe tikupanga ndiwanga kumati kulamula madzina ya Yesu Kristo liyenderani chicheutu basi Yesu pamene amapemphera ndimba kumudzusa Lazaro ambuye ndikuthokoza kuti mane panthaizonse kena kanambenuka Lazaro tuluka yeti tikaona amene maapostoli amapemphera anthu amangoyankhula command basi because amazu akaleti zikupizana ndani pamene ndikupempherera kuti ambuye mpaseni nyumba chani ndifuna ndipemphe tinozenepe ndikuisha yani manja mwake ndikuya tinozenepe one this issue tikuzoaka ifuniro yake ambuye akuitana kuwiri munaenda ntchito kuwiri akule nawonse you don't know yes uzisa manja ambuye ndionesereni yes tinozenepe as a child you are obedient one nkhani za izi zina za obedience ikoma ndikuya tinozenepe yes so pamene chifuniro yake chanachiziwa sili mafusaso timasatira zimene watani akudusa so this issue confidence yathu imeendelea verse 15 hadi yake hayi mtasema so verse 15 hadi ngati tikuzara kuti imva kuzati tinazo kale zimene tatani tazimemphazi kona mamuza mthako muli free otaura chani otakhala kumva zimene umava zatani zapita iweyo just keep confessing your Lord awo raso kina kumwenda kopeteka uze mwenda wako mwendo utavera mawandani amu simple osavanga give up yet and 100% yaina lesa mina takhala pemphera naye nkhani za kufidi chani zonse everything palibe chimene chimaganika ndi it takes muntu akukhulupirire mandani wa Mulungu and kuti kukhulupirire simple akainizi mawu Yesu kali mandani wa Mulungu wake chimene chimafika kwambiri ndileyo chimene chikamkhalapo basi mavesa ndi amene atchulidwa kale ate timene tingotenga ngapa amene amandisangasa tene Yesaya 54 Yesaya 54 Yesaya ya 16 ya 16 mukumaona so tikaona Yesaya ingamba nkhani za nkhunde tuzati liso physical siyonje mwafe nkhondo imene tikulimbana nayo siyajani siyathuve mande yajani ndi anzimu yes so even utakhala kumana ndi kumbiri bese yake mbili ozo mwezi tokambirana bese yake simbiri ndimene tinozenepe tiyendeze ndatu ya yes aneno aliya mene alibe chimambe urani igenda so muntu wa nene azindusakhala right limene nayo sepebe limene ngarani ingabususi zero yeti ichi ncholowa chandani this is our part kwa Kristo chini chomwenera Kristo and kuposa amenepo chiyero chathu chiweka kwa ndani kwa Mulungu ndife olungama amwe ndinolungama ino unazo anthu ena mwina akabonera azafunsa kuti ulo kunendo inenso ndinolungama now inenso ndinolungama okay tathokoza kwambiri chifukwa chatidera ziwezonso ife olungama chifukwa chilungamo chathu si cha ntchito koma chandani cha Yesu simple basi done eri ndikamakamba nawo no
ndikupemphera mufuna kuti mina amuluzi yani whatever ndikupemphera mphamvu yanga ndiyo cholachi mchandani ndichanga chimene atate anga watani wandipasa ani ndili confidence ina zimene ndikupempha zigwizana chani mawu ake sinofuna ndiziyeka pressure chani mulungu ndikuzika zonse manja mwandani mwa mulungu and command and iye achita zonse. So this man is Palina Isaiah 8 verse 10. Ngene ndiyane Isaiah 10 verse 8. Okay, my bebe audience. 8 verse 10 audience. Verse 10. Panganani. Yeah, so wadzuka kaunota chani ka mwakuti pombo wake up kneel down werenga mauwa kwawerenga mauwa ndikwakhulupirira chikhulupirira yani khulupirira zimene Mulungu atani wanena monga nauza ana Isiraeli anamuza Abraham apita kukapula atuka Mose pita kauza mpanga atuka yani abole anapita kukumana naye odasina koma nanda anthosa ali munjira anazama kosana sitatoka ku Red Sea tapita mukaone ngati dziko lili limene narani nakuluzira anapita arabwera kanambia ine pamene mwana wambe mwina nditse mzinete tsikulu nikazi kusa ndeke mwina nditse mzinete tsikulu ndizirakaza tsikulu ndi basu zizikhani confidence nomuzigonyesa ine simuna ndakakagula atora osusa ba iya Mulungu anauza makosana mupite mukaone dziko ngati lili monga ndarani ndakuzira ndipo ndakupasana ndipo Yoshua anaima pamamu makosana dziko Mulungu atani watipasa ena ajana ayi tikafa atanatenga gulu lonse kuphatika pamozi atitena chede ukuti nkorani kuopsa sana nesi nkhulupirira mungana basi amene sakhulupirira asakatani asakalowe simple malonjezano a Mulungu ndi apa amaganira za mphamvu za umunthu kunena kuti actually munthu amene amakhangata ali mphamvu za umunthu amakhala opsera munthu amene akuna kuti alilesi mphamvu za chani ali ngati wiki lero chamaganiza ona kuti no anayola zona kuti they are commanded by God not to go there not kuti okay yeah anauzidwa ndi Mulungu not kuti chita chifuno cha iwo anatonga fulani kuti apite kuti mwana ndenga ndiona kuti zawapanga zinthu zathu timathawa kukweza mala amene kumene kusikuti Mulungu amene angapanga timafuna petika zikonde paipo ndezimene timakhala tikupanga timakhala katauka asinda chokosa and muone Joshua ndi Caleb anangoima pamawandani ani mungana makosana wakatatu akalwa koma nosa zaka tentopita mfera muti nomu kena kwata nasuka mawa tachimani masomana ndi pamoja tikuima uno tukalowa kuti tukagonjesa mosana za makosana mawa Mulungu simunamve Mulungu aonera kuti mufera muti nomo ndeno mupita okipitana anapita anakakatidwa sale masera anachita bwalo yotha ndibwera sino mukawerenge Bible zimene Mulungu anena ife ngotani tingozikhulupirira tika kungokhulupirira ndi chikhulupirira ndime chikhulupirira chathu chikwera bwanji aroma tena uri yani chikhulupirira chimadzandira ndikumva ndi mbiri kuta ene ningoyanga perfect chinthu yasina yoni amateno chikhulupirira chimadza ndikumva mawayani a Mulungu ningopanga licho transition English here so chikhulupirira chikudza pamene munthu anani wakhulupirira yani mawandani kodi zinalembedwa inde ndizoona inde ningazikhulupirira inde ndili nazo zimene mawangu akunena inde ndinazo basi nende chikhulupirira ndalota mwangu kuti andike mubogosi chani ndi ambuye osaibana sonazo sungodzula ambuye ndithokoza werenga mawu ndithokoza tichine semene mpanga ndi tusanali ndithokoza chipati no mawu amunamtongeza no ndipo ndiona kwa ine basi that's it kena kupiza devotion yako bwino uimba nyimbo zako basi that's it no need kuti no basi khala ndi pressure ina yakiti mame abandi asiziyenda no Mulungu anena ina ijanja Yesaya okay ni Yesaya nese na ria yeah adewa mbele kuko hao yeah akunena ndani zimene zonse basi ngarana na Yehova ndizone basi that's it okay Yesaya 41 verse yeah okay then no Yesaya 41 verse 11 torenga sawa amoni ne ndi pamoja sawa kete amoni ne wao sawa lindisa inde sawa inde sawa lindisa sawa
Unaona na so dzanja mo ndaje ngomteni verse 7 ati Naona onse amene akugwira iwe akakhala ndi manyazi asozera iwo amene akanangire akakhala pachitatu. yes so mungu akutuza funa no palibe mene munthu atapanga plan my life ngala chinganononge ngati mulungu sanatani sali mbali yake. If ineyo sindili mwa Kristu ndiye ndichite mantha ndithu, koma ndili mwa Kristu ndichita mantha ifaa yake zero. Okay, Yobu 22 malisangasa, Yobu 22 verse 28 27, Yobu 22 verse 27, kulia Yobu 22 verse 27, yeah. Uzampempherera ndipo azakumpherera uzasibuza zolinda zawo. So muzapemphera ndipo mulungu adzamva. Old Testament makhala ambiri zowimba mulungu mulimensa ntchito ndi panganya kuti kumano wino mupanganya sobano zonse madalitso sali mwandani mwa Yesu. Right, tendeze verse 28. Ukasimiriza mtima pakuti azakazikira ikunika uzawalaba njira zawo. Tabaona weneve. So ukasimiriza mtima chinthu chizana chizakhazikika. So khazikisa mawu a mulungu ine sindikudwala ine zisindikira. Say those things in faith. It's going to pay. You know what? So a Christian being alibe kitandani wao chifana kuno ambiri sali ngoma mulungu ambiri sali ndi mantha zimene satana angabwese pamoyo wako andifaja mantha ameneyo tunachitika mchana amango sunchira umbuku njina iwe. So chifai ndilemba ka document nali ka muno ka ibumbiso Yes, I think I would just write in English. Deliverance and life of people over. Sinai but my friend don't paraphrase it. As in nothing about this son of the sister to my Christian and that's one of kind I want to know. My will be son of my so Christ. So is many for my friend. This is many Tima we want and need. Zigari Wandani, my so Christ. You know, or Mutarakana number deposit 10 million by 1 kubanga tisindikira ku account because nanga kugenda masiri ndizikanga wina aliyense unazana be mamu ali deposit yonse yamamenyeza no sandani amu andingere mulungu analonjeza ndera afunika azilani azihira other is akhala boze and muwanga ni muza swaboze. Yes, from experience. Yes, and izizo zomwe ndikunena so nongozikamba kuti ine ndikuzikamba ni confidence imene mungana ndo sikamba 2014 mpaka lero zaka zingati zaka 10 yes so zaka 10 ndakhala mwana ndathambi so many different things mananga ti zili zokuti za demonic influence mungu sana gonje bonde pamoja zero chances, you know. So I'm here to see kuti zabe zadu nago awuzida mpaka umwanyira my name is Sinas. Yeah. Okay, dude. Ndukamba za deliverance set? Okay, yeah. Not yeah. So in what context? Okay. Tikamagamba nkhani ayo bwet. Okay. Nerian. 10. Okay. Mina ngubeka ifansi. Then one going to chapter 10. Ndipita 1 going to chapter 10, ndipita so 12 going to chapter 10, yeah. Kafika 1 going to chapter 10. Kafika hapo. Right. Tayari ngani babes ile ivunari. So dabona ngene so akutoza ifuria zose zinaigire ngene so ndikamaona moyo wa Yobu Yobu ndima mutenga ngati merege ndo 10. Okay, tikaerenga nkhani amakamba zaji na Mose and whatever. So tikamona moyo wa Mose limene anachitika zose zija zinaingati severo zinachitikade bwana ingati severo zimene Yesu kusafuna azara zakhala ndikula tonzenebe. Now funso langa ndi ngofusa funso mulungu amakhali mukajisinji ne amakhala mu yeri koma ndikuza kuti mwayanga na ifaya ndikuziwa. So
anthu aja amakhulupirira 100% no mulungu ali pakati pathu akaona kuwala kumene kuonekera kunja kwa chani kukachitso amaonabe sinakusiwe inozenebe andi masana amaona chitambo cha tchinge madzulo amaona kuwala kwa moto ine evidence yapo yeti koma ife tikuzana kuti mulungu sayiwerusayi salese kuphimba yeti mulungu ali ndi ife pamene tili chani takumana awiri kapena angati atatu and even mene ndili yesu anana ndinaye mpaka yani mapita nthawi ndikuyainozenebe so nkhanayo it's like a demonstration yeti tikaona mwe bwino zimene zinachitika usali moyo wake wonse tikaona mapita ake size zinachosedwa kenako anakhaso ndi ana ena mpaka anaona mpaka zizukulu zake number 4 really mpaka the end zimene zinachitika of course I think is it months koma sizidafike chapa zinachitika yeti now tikaona mwe bwino zimene zinachitika Yobu ndi zimene zinachitika ife so mukutantha how chambirira Yobu chinamchokera chuma chose chinatani chinati ife umapita nthawi zakoneka kugula ndi kugulitsa no that one is ayosere kena kwana yagulitsa nchani inayosera nchani ana ake onse right every connection imene tinayo pa dziko lino basi is ayosere andi tikawerenga Mateyu chapter 10 what no munthu adanaka zakhala bayani ababanja ake anakupereka eti kena kuchina kwa Yobu anayamba kudwala eti tinozenebe zilonda zichi meaning to say moyo wathu zafunanso pang'ono urani ujeso of course ena azaphedwa mungu ngati kuti mulungu azalola aphede kuti mboni anthu atani achite mboni and also tisere the controversy imene zinaipo pa nthawi ija controversy inaipo indenena kuti Yobu amakonda mfewa zimene mwatani mwampasa that was a controversy unado also says aonesatiyo selfish amazikunda meaning to say mulungu so naye sikulomona amaoneka abwino chifukwa zimphamvu zimene chani ayinazo yesu anabwera without zimphamvu siziji ali moyo wa mulungu samapezeka pena alipose right amadziwa zokhazo zimene atatu akatira mulungu how do I know tikana Yohane 16 ati nonso mundisiya koma atatanga inane mpaka chani koma pantanda ananena yani atatanga mwatani mwandisiyira ndipo that was unexpected tinozana right so yesu anabwera mulungu ati azaonesera mulungu pa dziko lino lapansi andi patanda pachena yenja atata namusayeka now yesu alibiyetu even the prince of manakhadabu so tikamona life ya Yobu yeti it's a play out yeti yazimene ife likula tukumana naso and even mulungu anakwesa ntchito Yobu to show something special yeti kuonesa chitaya chapadera just like mena Hosea anamuza kwaoneye huye koma ndizona dalese muno mwazikatera huye ayi tinozonebe so there are some things you have to understand that no in object lessons amene mungu afuna rani koma even if tikana zimene zichitika sina moyo wako so just a period kenako everything is good restored so ngati mayankhidwa yeah right aliyesa kuliwa okay so pali verse ina imene ninga oh yeah chapter 14 verse in the be 12 kan so 12 verse 11 ati jana tell them the verse 10 ati verse 10 yes so anangwenjesa ndi mwazi wa ndani wankhosa andikamaza mwazi tukamaza yana so tukuponyesa satana ndi mwazi wa ndani wa Yesu Kristo moyo wa ndani moyo umene umakhala mwa ndani pachi moyo utiko aifeyo tinozenebe so tukuponyesa nifaja moyo umene mwa ndani anananga mbakale Yohane kuna wankunda amene ali mwaine wosamina we so we have that life and anangwenjesa ndi mawu ajana au mboni wao mind the things zimene mama ende suka idwa bangu wenisino zabi bangu chemere ndikunoza kuti ngani nanga manduza bale yanga kuti alimi zaki kaza kweniza
akuona indoroto zakuti mongodandaula ndeti zinthu zosakhabe zizingochitikira china sichitika ndikuti aku tapempherani ndanthu ineyo ngati pala anthu amene mina ndisankhejo acho sakhabe zimandikwane kuina kana ndizamwe apo uchilonga sizibinera anandofonesa aku tiyenzipemphera ngalenga kuti yatenje zikuya mpuya aku vesera mukamaliza mundiuze okay after 3 days amwe mavesera afuna ngena wanga wayi ndesi munandoza ifwa yani namponyeraso after 2 days amwe mavesera handikuuza ndikangozeka ngakutite nambali ndisunga kuti cha. The thing is, okay, ningo make sense. Why do they go to the prophet? Because yo aindizina zake zimene yakupanga zimene safuna zisiye ndakona kuti ndikapita kwa Mulungu munganduza ndiza kuzisiye Mulungu sadiyanke ndikabisire kwa mbuyo wawo awo akandipemphera kwa Mulungu Mulungu andiuza ngeneyo. No, doesn't work like that. You know the so ine munthu akakhala no sali nazo serious. Neso ndimene serious. I don't care. Eri why for kumakhala konsendi weyo chimutima yako chimakhuzike kuti munthu amasirire kuma munthu ali nazo chito ndapo akusire chimwa chako akusire wewe ene mponyera sa chainayi eri chizimufinya yeye iye samani finya nawe ndimona ngati kuti ampaja amakhala kuti mina yangu amafuna likhali ndiende mmene aina akamaperekera ndero kuopeza kupeza kale amana kuti tsekwe ndingomumva abi kuti ndajaga khapo habizipene sikufuna ine ndimvezecha ndeno ndimurani ndimusiye ndadapo kuti kupasa mapeji zambiri mpira we ya ina kuti yorisene mapeji ina yo ya basi komano do you know what whether no kuluja bra ne kuti ndizari kuyu zikumubura ara awani ndikauchabe ndota asikunda mbuzi so ilozona afuna zikhapo that wa reckless moyo wapate wachani nde akona ezo kuzikubwerera ndakana moyo usafuna usiye kumba afuna daisondani wa Mulungu and most people ndichonje wa isina the same ngarufuna ndaisa Mulungu yanyana ni Mulungu basi and ineyo ndima I remember tani ndikabwe so Mulungu wotenga Mulungu abasanthu mene amungana Mulungu abasapo 5 minutes angokhala ndinuyo angona tizimaghala mwanji kinako mwasiya apange chisankho ya I'm telling you ine ndimona ngati ali esatha kukhala Khristu kumano Mulungu anayika ali sakhendi yani ndi sankho kumana iteli unano sino kamba zatino sino kamba zatino ndofuna ndimene kuti basi lero ndipite ku church zikapereka chachi khumi sino kamba zimenezo yayi ndokamba zonena kuti munthu akhayeneze mwa Yesu Kristu 5 minutes here. Ne Mungu amusiye napange sana. I'm telling you, imakhubera isatha Kristu. Mamungu sangakwenze. Ndingama kama zawo ndembe ndikwenza kuti kama zoto munthu akhale wandira wa Yesu Kristu. Ndikamba zimene. So ine nthauzona no antambiri sana bange amazina ndi Kristu. Amapita ku church maina ali Mulungu mwampingo chani. Wanambiri natno sana muze Mulungu. So ndopya ndine so antambiri afuna ravine kwa muthangana wona awone kwa uzima pite kwa yeye asikabe famu yet ainetha uzona by mine ake kuti ngani bani amakhani mafuta ana kama phusira ifiki yeti ineyo this time sina umane woni munthu ankulu wona ndifuna ndise ufiti na umane ndikwira ora mati zina zimakula ndisira chani ngono kuti asiye ana ndio ukhawa amene amathausa ufiti right anyways mina manaso na kusema wanongari alipo munthu afuna safe now anyway so ana abusawa akula mani tenga yancha makola nduza hii ndozo roki guys yote chenda mentete prayer na mabempe ya jana akuti amabulira api ndozo liwe tauze anako kunena kuti in Jesus name no more ndino Yesu ana anaku kuna zinasi abati kina mkuu awo ana Maloto so kupita uzima party chani sakani so nyamba mpya zinati ne after 2 weeks another actually zawina ati zimezo wachileyo anawo zwarani yena uzalo kusima mazanga lokempela anati why panoba ni Kristu akuza jimenani athapanga ku manzi sinufunika so ya you know the so it's not like let me tabwe we no nthani angupita kwa Mulungu basi you know the so chimene timakhanga tidika tipa mnjaka ali no ndeti Mulungu anampha Mose
ndakampha Mose ndeti no diva no. This is why ndimakhala ndi ndingasankho nono panopa anthu ambiri milungu ambiri ndiyonje nalo mungaidifeyo mungusaindi awoya leo azingotipeza abwere kunoku iwo mapente it's the same thing amubwere kuno muzande. So what am I trying to say? Mulungu sali belusali yani sali kuso kupidia mulungu alindiwa amene apeza mzimu yani ndionani ngati tikufuna chinthu kwanene eti tikuza Yesu Kristo ati tinapanga ulalewa the Lord is a prophet Christ anayimini eti tikufuna chimene mulungu angakhuluma mwana chikone Yesu amene akuja chisimikizira sonzera mwa mzimu wake imene mwandani mwayimini right uliso mwayimini and chimene tingapemphe ingale mulipasa ngachigwisa nani jani mwaje right tibembe majikhulupirira ndi confidence ene iyi ngana chikumbiro bitu right. So izo zimene tingafuna kuzigwirisisa kwambiri kuposa so chinachibesa right. So ali esafuna akhale chikumbiro na Yesu Kristo a personal friendship zimene ndikukambazi ina kwa nchina kabaza ne sanga this mano kukambazi zimene ndaziona hizi ndio za experience na Yesu Kristo ni chikumbiro na Yesu Kristo ni zose zimene ndingazifuna tumena Mungu bempha ndimozi ndani. So mbona niwezeke ya mawaki kwambiri ndikuzipereke irasogeza kale osale emisiyo komaso kale yani ndiye ngarali mbuye wacu ndikuzimendo kamba zote ya So every okay, Lalo Grenari was it, and then I found Lisa. She did go put together on top of the okay, nimeyonje no kujida jite ndi mwere ngoje ndi okay ingo bega bese Amos 3:7 okay but sina funa ndilo nini okay Amos 3:7 Maria ni wafuna kwa kama wala kuzira maya mani nyage yeah so nonga kufuna kwa kula mada ama those kuma nofuna Haggai 1:14 Maria Haggai 1:14 Kamena nkamanga kaji sinafuna hapa kwa kutoka Ndipo Yehova anauza mzimu wa Zebate mwana wa Ndipo Yehova anauza mzimu wa Zebate mwana wa Sealtieli wanga yaida mzimu wa Yosua mwana wa Yehoshafati mkulu wa Sembe mzimu wa Sara onse ndipo anaza nagira ntchito nyumba ya Yehova pamagambo awo so ngofuna chile chino amada kwa kamena ali mwezi mwa let's say kwa chile chitu ndirawa ndo chikumoto inza mwanzo nebe ndofuna leo ngende sonkana wewe ngebe ni sonkana wewe bili binako kufika ubile mtina auzi da mwe inza
chuma palibe adesa chuma wapereka wene ntalala akulu ndapa palibe anthu sapereka iye koma kwa munthu amene Mulungu atani so anthu amafunika amange Mulungu anamba kaibuluzi baba nayi government amuza so Yoshua ndeni Yoshua usati uja Mose Yoshua aja anali wanseni anthu osamene anasala otabwereka anosera ndimo chile nyenarani inagwira Satana same thing Satana akafuna chita nyumba au sana let's say in the shape I don't know what's on the engine if you can go run inyamuka that is Satan making Satana sangabe agent muzandibanga ataje that's now abanga abuse created Mungu sanga bwezi yamanena kuti Mulungu bangu pasa isinzimo ku 5 minutes munkanga ngoze ngishifate kugwa ngespirit ngoze ne kuma munthu amene azobereka kwa Satana but let's say master sana amajidani yeye mzima sasa mabaya kwa that's why inema na rabu ngatuwa kidi for Christ let's avoid money as a straight from Satana nyimbo za sembira mafio ambili ande ya even za innocent for example ngombe za innocent zina zimakaza innocent without mano zonna kutino amene amalemba nyimbo za mbili mona rangi nage amene amalemba nyimbo za mbili za nyimbo just people in business we have night out for FPA dona no yeo arama kidobiga misimu muze video mene da khalire zose na mamuza artist ukabela amuza entertainment yeye da artist amuza nyimbo yene mawazo achua chonti mumtu anaenda nyimbo number 1 tuwazene leo bwana nyimbo jabu ile zimero kuvesera zo step in the day now remember mawa ni mpape maujo gamba kugire akazibira chimozi mawa sana mtugamba akazibira abese kudai so that's how it works right so you know what you taizi na waja wakura kwa mbile mkumata ora atakuthamisa yani you know nebe but what I'm saying is this ngamina kwangida atatu imanyita kuziwa you see it's no it's too much lero na pole menya na day mpaka 1 week no mama say so sometimes no can be kwa dreams and zibali right ono ni kwamba kwa umuntu amene amakumana ndi zinthu zochichewa sana amajira kusina so mala ngira so majimene ndumu bwelesa mu so na no Mulungu amudasa mkapa right mina nikubereka so kuchile ino atambira maona nafu ayina wasere libas arenge chibutumeja njiro arazona anenda ndari asara ni kama kapa ku chama 7 ngo mama ose mama ndeti mutara ngasi mama ndari yese ngo mama ndeti asara ni gacha ndara arazi be haso ngo mama mende kubira no man haja bo so ineo maumbo na mtu asara ngisino from this why but 90 minutes ni kaya ni sana mapanga ndeni mu 2 minutes kina ngona wa nasinthika no 90 minutes kale mene Yesu ngaba ana mpangira but ni sikwambira ngikhazi mina na example in the gospel of Paul because the gospel anaba ngazimuzambi kama no why sana kwele in details full details kuti how abanga chimba azawa Kristo azawa mapanga jaku kena kavuta muntu mapanga azawa there's no such data in his history. What he mentioned was only how did he meet Jesus? Okay, the rest of the story. Okay, so that's inspiring. When I work out, we buy a moon. Super castle did have details. For example, that driver, of course, the so much details about Sarani. And what is needed, good Murabanga, Akale, see details yesterday. Aye. Come on, when I put it up, details, you be a young Kuzingwanga. Kudu sabina kuzingwanga usakuru. Kudu sabina kusakuru ukafika umanjiri. Ukafika. Yeah. So when you manjiri. Bas. Mwe nene ingu kunengena kwa. Sababu kuzingwanga ndibena zonchi. Zone ya kuti ana mazera kuzingwanga zo iya chimene so ya. Yo mwina anthu imene zinachitika mabera naka anasochera ndizawa anasochera pamuza kufika bantu manjiri. Yeah. So sinu upanga atake mwanongo foroza nabno. Munthu amene mwando ananenda kamba we afika matene. Yasale no. Kuma mgani za sinu kuziziwa. Nikuziziwa amene zimakhalira.
masininga zigambe because kwaine useless ready chimene tikukamba apa nchinabu don't listen mbone nali wasalini ne jazo zimangobesa manja zimangokuza sanana zimene akapanga and zambiri zimakhala ngabesa sanana ne amaonesa for example mvenge ngisanje umakhulwa ndo sanana nankweza Yesu baba ngapaphi umakhulwa lelo Bible mana bino sanana na dinde umakhulwa zezo sinajidikani okay nene fusina ine mugama ogera kuphi ndikufusa re ndikwere bamwe mwana ogera kuphi baphire manyimba moneka ngona aku angone nde mutakwera mwana baphire mungamone ifumule mulazi kosera basi mugaone no it means that was the Sarah's doing mana pesa nebe atanantenga kuphirira kati sinzona za boss anantenge kumano mapitaga maisoro sejara Yesu anali kuliwa anali kuchipira mana pesa nebe does the Bible sanana not in here? No. It just tells us this is why the Bible has seen a kaziki got no sanana another. No. Anang kubanga phone some yes no with mom. Kena kuangena na bawza ntu. So don't waste time. Ara wabina participate akaona so ladies ndio tijari. Ilezezi. Mutakantuliza nimango tilita. Mwambia nikani nipesera kutijana mwana kuti Chebwe antena zimathaniza yawozi. Antena azimathaniza. Fine. Chebwe ngazimathaniza zimathaniza ngoba nesimathaniza. Kodwa chimene ndimazo chidwa no. Okay. Nditati akutijana amenya kule okay. Ndio. No. Munga akutijana. Chofuna ngameni chimene mwana. Last testimony I gave. But no, chimene umatenga ukuku. Asirana koma khala boza boza. Ngale mene region chimwe. Unaona? Ndinja khala musi. Wacha pita maklasi mchana msendeke kai line 1 2 ndezi chana hizo no tunaanza neve Bible yani wewe pale awili pale adatu ine ndi mali ora khamu seko ora khamu triangle sibe chiri nero yes I bari so that's all I mean so nezo zimene ni manali yes simone maombona ganda bune mama dikuja hapo sababu wani maombona ati so ama pelekeda ndatu na no sana besese have ya mali no chimene ironga nini chimamanga impact right so ufinga dizona no bone atu ndifika kwambi muntu ndingopeka chifa muntu anayi kuye niwe sisomaliza ni mavala choncho ndaziforoza nchaliche haniri kwa ndamu naja tubakira mungu ndaziforoza zose mukhewa ule azina zo mcheche apeleka impression yao kuti wina wake antusarema ndabale wina wake akaona anayamba amopeza mbali yako Andrea anacha kuza so mataki ndazi kwa hamuna mbona ngozi sizobeleko ulemero wa mungu wala kwinaga anali wabube ndiye amondo amaforogoza atasiya kubangwe ndama mwina na machicha mbili ndama forogoza afero kuma yafa mateni mateme makozera kwa ali sazukoza malamu ali sazukoza ndima mamabizera bakunyira ndi makomo utawo ndio na mamkuda na makao pesa za uzimu wa makoma yote kenako arazingira chona ndio wabuda sasa forogoza Yesu sokato na tanamba kusia ubuko kinoza nebe so sunu wanga unemu right manu ngo kama za education kana hiyo ndio dise za Yesu Kristo dise mambo ande mambo si kama za entertainment zaweza nchiga ile experience yake ile si ngana one experience manager 1 minute 90 minutes zikazendana exam azaru wena wasara nikanasia ama tano basi ainenalo wabuba apikizoka ainenalo wamba apikizoka ngati pawo ainenalo farisi wa farisi no sinalenga za kufanya sawa ainenalo farisi mabeke 10 wewe chibuku wewe iya tunaanza nebe ifenije pe isodani that's amen right to go to the page ndio chila gracias ya kuye
Okay, so was all you say? Yeah, I think that is